reći da je više od očekivanja. Kada smo upoznali ekipu tu koja je pisala program, vidio sam dosta tu iskustva i znanja i želje, da zajedno svi donesemo nešto za sebe dobro. I na tom planu zaista sam puno osvijestio stvari koje su vezane za mene lično, za moj lični razvoj, odnos prema zajednici, da kažem, u kojoj obitavam. I u tom smislu mislim da je vrijeme apsolutno dobro utrošeno i da sam za sebe dobio jako dobre stvari. Što se tiče preporuke, mislim da zaista mogu preporučiti, a najbolji dokaz tome je da ću dva naša člana iz kompanije predložiti za naredni program i zaista mislim da će i njima to pomoći da zajedno nastavimo zajedno se razvijeti. Sjajno. Možda još samo jedna stvar. Dobro. Ima li nešto što bi ti izdvojio onak baš za sebe, što nosiš kao najvrijednije? Da, pa mislim da taj lični razvoj, jednostavno čovjek mislim da ima jednu misiju u svom životu, prije svega da osvijesti svoje kvalitete, slabosti i da sebe upozna. Uz, naravno, još jednu stvar, dakle, da osjeti uspjeh i neuspjeh u životu. I na taj način može da zaokruži jednu, da kažemo, cjelinu i tek tada može da razumije zapravo ulogu, ja to kažem, neke vrste poštara, jer ne počinje i ne završava sve sa nama. Mi smo jedna vrsta poštara koji treba da neku poštu preuzme i opet je negdje preda nekoj drugoj osobi koja će to dalje nastaviti da razvija.